To yi ti boli daadam zaɣ kurili, di malila kaman saha shɛli a ni paai ka tooi mali a zaɣ kur tali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu, ya o chaŋ. Nabipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Train kuyami. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali yaa ka o ni yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. A hankali ni tooi deei to normal din nyɛ nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila a wula ka a yɛn fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya? Ŋɔ kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti. N yuli m-booni Agɔrima. N kuli ʒinila kpe ni n yɛli n faansi zaa nangban yini ti movie shɛli ti ni yihiri ni ŋɔ din nyɛ suhula la. Yɛlimaŋli be shɛli ka n daa ʒiya dabisi shɛli ka Yi yi kpɛrila n so kana ti yɛli ma o ni mali salinli shɛm, o ni mali salinli shɛm. So ka salinli maa ka m bɔh o di title ka o yɛli ni Suhal. Lala yi kpɛrila maa yuli m-booni Afresh but currently ŋuni n-na nyɛ m piɛɣu ŋuni n-handiri ti binshɛɣu kam ka n yi o explain film maa ti o. So ka o explain Suhal n-zaŋ li ti ma. And yɛlimaŋli o ni daa explain story maa ni nyɛ shɛm di ni yuli explain film maa ti ma ka o yɛli ma ni ka o bɔhi a bɔri ma ka n saɣi ah di yi niŋ ka m mina ka ti duhi loori chana n-ti nya sarati tuuli ti sheena kaman wula n-nyɛ ti hankali Ka n yɛl o, Yaa ya ti hankali ti yi nya sarati, ya ti hankali. Ni ka so ka soli maa zuɣu kaman ka daadam kani, ka a lihi ŋɔ so kani, ka a lihi ŋɔ so kani, ka di nyɛ ti ŋmɛli so ninsala ka o kpi. Ni wula n-nyɛ ti hankali? Ka n yɛli ma ŋuna, Man hankali ni nyɛ shɛm, ti yi ŋme so ka ti lihi ka so kani. Yi ti kpuɣi o mi, ti kpuɣila lala salo maa. Ya lala salo maa. Yi ti yi lihi nudirigu mini nuzaa ka so kani, ti kpuɣila lala nira n-zaŋ o labi niŋ mɔɣu ni ka ŋmarigi. So o ni yi o la ka o ku fo n-ʒiya so n-ti na mm ni ka lahi n-tuni ti niŋ. Sɔhila yɛtɔɣa ka ti gba kula fili shɛli ti nya ni ka lahi n-tuni ti niŋ. Naan nyɛ sarati ka sarati maa di nyɛla kaman a nyɛla gamo ka so kpi. Ni a bi kpuɣi o labira, a kpuɣiri o mi n-zaŋ o paagi ashibiti ni. A ni o yɛli ma shɛm boo? O ni yɛli la, n gba bi zani nimaani ka bɔh o, To a yɛn ni ti di kpuɣi o labi, ti kpuɣi o n-zaŋ o paagi ashibiti. To ti yi zaŋ o paagi ashibiti yaa, ka lala nira maa ti kpi, ti mi di pun ʒi o, wula ka ti yɛn niŋ? So o ni bɔh o wula ka ti yɛn niŋ ka o mi yɛli ya, ni a yi kpuɣi bari chaŋ ashibiti ka o ti kani ka bɔri ni o ni a chanila police station ti report. Ban bɔhi ka bɛ yi gbaai ti, dama a report bɛ ni gbaag a ka bɛ yi gbaai ti ni ka bɛ kpariti ka bɛ kpariti maa wine ka bɛ yoori ti. So ka yɛn niŋ ninsal ŋuna a yi kanna luɣ shɛli polo nti nya sarati ka a lihi ka so kana kpuɣirila a loori ŋmaag a ka chɛ o sɔŋ. The battle is over. Nab dabiɛm gbaai ma pam. A wari waya shuo shɛli a ni chɛ ka ti chaŋ ti niŋ ŋɔ, a naan zuɣu di saɣim n suhu pam. Nyam tiŋ kana ti nyam tiŋ kana ti kpe ʒi shɛli puuni. Yuŋ maa tinsa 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 gariti sɔɣu maa ŋɔ sa beni. Ka ti ni ti pun yɛn labina ka yuŋ maa kansa ku yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Ti ti tam maa ni chaŋ shɛli a ŋɔ ti kuli suma ti dɔni maa ti ti yɛn chaŋ ninvuɣ biɛri din ni ka ti kana ti chɛrigi o. Niriba kaman yɛn nama yɛn zabili n-yiɣisi ni ti niŋ ba ka ti dirila na. Ti mi yɛn ni ti nyɛ na bee? Ka lemi n zo maa, n zo a ni vuri dɔɣi maa palli a. Di paai ya zuɣu, a daa tooi ku n ku taɣi ti zali na kaman ku yɛli ti zabili yɛltɔɣa. Di paai yila zuɣu, a yɛri maaya pam, man kana town ka ŋɔ ka. Mo rɔba ŋuna kaman rɔba ŋuna kaman yɛn lɛbi a. Rɔba ŋuna ya? A rɔba. A rɔba n daa nya? Kui. Na saha ka n ku di saya ni. Man niŋ ni yɛn nya. A ni ku su? Man yɛli ka ba ti ti kpɛm yɛri shɛŋa bahi. Eh? Ti nyiri yɛli. Naawuni zuɣu ka ka ʒiri ka maŋ. Bro. Chɛ ka ti niŋ yom zaŋ o chaŋ ashibiti bee bɔɣa lan dabi na. Ashibiti? Eh, ashibiti. Ashibiti ya? A o kpim maa ka a ni ti zaŋ o chaŋ? Ai bro, din ŋmarila a ʒiri n chuula. Ai dɔɣita nya. Ti ʒihi maa, di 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 wahala ka ti chɛ ti. Niŋ ŋɔri maa ni ti kpuɣi ŋɔ niŋ di puuni ka niŋ la ka niŋ la ka zaŋ ti loori ŋmaligi. A'uzu billahi mina shaitan. Wula bro a nini ku saɣila wula n nini kuusi ka ninsal kama ka a kuli kpuɣi ninsal n ti lam mɔri ni ka ŋmaligi ka wula ka a yi niŋ ti bi zaŋ o niŋ ti bi zaŋ o niŋ mɔri ti a yi niŋ a yi chandi soli ni n ti n ti n ti niŋ accident ka so kani ka a lee left and right a bi nya so soli soli di confirm ya ni a mali o baɣali kpaŋa ka chaŋ yaɣari confirm jɛrilim confirm li ka di ka driver li jɛrilim confirm li ma to normal din yɛn nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bi kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a feel la kaman mani loori ŋmɛma ka n kpi ka a kpi ka bi zaŋ a ti labi di lari maa bi bɔra suhu saɣingu and secondly di lari maa di yɛn kuli o tuma kaman di yɛn ku ti tuma shɛm maa ti yi niŋdi fa waɣili Naawuni zuɣu ti yɛn nyɛli yɛlli m pɔ Naawuni dimbɔŋɔ ku tooi ti ti yɛlli a san a san ka ti yɛn nyɛ ni di yɛla ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti maa no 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 don't say it kaman di yɛri ni kaman ti zaŋ o ti zaŋ o chaŋ hospital to ye to fine to ti zaŋ o chaŋ ti so wula ka ti niŋ ti yɛn dɔɣi o mi ŋubi ti yɛn dɔɣi o mi ŋubi ah wula n ŋɔya a zaŋ a zaŋ loori maa nyo n program ni ka ai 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 din ŋmaai ʒi biɛri pam n ŋmaai ʒi driver man duhi loori maa man duhi loori maa driver n nyɛ maa di diri ma laafila ka wɛ duhi loori maa ma to fine to fine to yi duhi loori maa n program ka chaŋ ti niŋ maa ka program ka chaŋ ti niŋ maa to fine hali di nyɛ man duhi loori maa eh hali man nyɛ di niŋ talaati ni driver duhi loori ka a diri o fiila a nya a nya a pa ʒiya gabiri ma shɛm a nya a pa ʒiya gabiri wula ka n gabira ma gabiri ma wula ka n gabira nyam ʒiri lala bro zaɣ kurili nya wula zaɣ wula zaɣ kurili nya la jarili jarili fiila wula Oh no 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 no. Ka no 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 nyama a yɛ ti ku ʒe nyana gba chɛ doli n bala maa. A do tima yɛli. Nyama a nyɛ yɛtɔɣa maa normal ya. Mama bro calm down bahi n suhiri chaɣ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. A nya ti ʒiya ŋmɛri na ŋɔ yɛlli ka ti na yɛn bɔni ti domi so yi kanna n-nyɛli la Fine. Trouble ka Fine. ka ti cause. N yɛn yɛli ti labi ŋɔ to pupɔ ya ko n-diri m-bala tiŋ din ka ti yɛn zaŋ o chaŋ hali ti ku tooi zaŋ o chaŋ o A ya. ku tooi ku gabi bɔhima laa bɔhigu. Mani? Ɛɛn a ku tooi gabili bɔhima laa bɔhigu. Wula? Ti ni ʒiya maa suhi ni m-bala n lahi niŋ pukpariba ni tooi garita daabihi ni tooi lahi pupɔŋ yaa bee ti zaŋ o chaŋ n zonim maa. Eh, kuba maa Di zaa a gabrim maa, a gabrim maa, ma problem na kuba, a zaŋ chɛ ka bɛ ti yɛn yaɣi n-nya o ka a yɛl o la. Ti kpuɣi ŋɔ niŋ loori maa ni ka naan suggest. Yɛlimaŋli a yi kana ti lihi o ni daa explain film maa ti ma ka n story n nyɛli o o story line o ni daa explain ti ti so ka appointi minister ka appointi zimbu ka appointi Agboboloshi Yɛlimaŋli bɛ zaa yɛla daa bi mali ma dabiɛm, zimbu ko yɛla n-daa mali ma dabiɛm. Ka di nyɛla kaman saha shɛli n na mi bɔri zimbu n filim puuni ka bi find li easy. So ka o yɛla wum ma, o yɛla daa nahim ma pam. So n daa believe mi ya filim maa yɛn ku tooi nya o. Naawuni zuɣu ti ni daa kul chaŋ din daa kul kana ti mind puuni sango kaman naa tɛha ya ti di nya papa sango. So ka n kpuɣi ka n kpuɣi afresh ka ti chaŋ sango yiŋa. Ti ni paai sango yiŋa ka ti mini ti paami ka sango mini Alashɛm Shahu Jahafu ti ʒini ka ti zaŋ sango yi kpaŋa ti pii molo saawara ti ni bɔri filim ni ti ŋmaai shɛm. Ka explain n ti o ka o yɛli ti ni yɛlimaŋli ni o naan ŋmaali to naa maa ni o ma na puuni ni ni Naawuni ni ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ ni o yi chaŋ ti kpuɣi bimbila loori ni o tumdila bimbila ni o yi chaŋ ni ah so ka chɛ ni di di pari zuɣu ni o di ka puuni so ka ti pa lihiri a pumpɔŋɔ apart from papa Sango ŋun ni tooi kuli niŋli viɛnyɛliŋga nyɛla Zimbo so ka ti ku ʒiya ka ti decide ti chaŋ ti nyɛ Zimbo so ka ti chaŋ Zimbo sani so ti ni paai ti ni chaŋ Zimbo sani ka ti noo ti di fiila ka ti yɛli Zimbo about ti ni mali nuvaai sɔhila ni ti ŋmaai shɛm to yɛlimaŋ ŋuna Ti mi o daa di fiila ka o ni o ka polo because ni o ka project shɛli ni o niŋ ka di ti so ni ti ni tooi ŋmaai o ni yɛli lala na ka ti bɔhi o ni so ya wula ka ti yɛn niŋ in terms of business so ka o yɛli ni ni yɛlimaŋli ni o ku tooi charge ti ni to amaa ni ti gba maŋ kuli lihimi so dini n-nyɛ n daa mali n zo maa saawara ya zimbo ya ni ti maŋmaŋ lihima ni ti ni ku nya shɛm. So ka n zo maa yɛli ma ni ti di ku nya ti di ku nya everyday kam ka ti naan tooi tooi 200 Ghana cedi. So ka ti mali 200 Ghana cedis times 4 bee 5 m-bala ka o di mali 5 6 ka o daa mali maa. So ka ti zaŋ li chaŋ ti ti o ka o yɛli ni o paɣiya. So ka daa yina ka ti tuɣi li. Minister gba ti daa kuli nya o mi ka o yɛli ti ni ti ku ni ti ku decide shɛm. So o gba ka ti bo miliɔn dibaanahi ti o ka o gba yina. Agboosh gba ka ti ti o 7 million. So ti ni daa tooi ku ni niŋ shɛŋa m-bala. N mi bi so ŋun doya maa, eh? Ti yi ŋɔ tiŋ naa, o bi yurigu ku yi kuma o. Balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Ti yi ŋɔ tiŋ naa bi yurigu ki kuma. Naa, ŋun naa gbana ŋɔ dahi alibarika. Ti daadiini ŋɔ puuni, Naawuni yɛliya ni waman katala mu'uminan muta'ammidan ni ŋun ku nira ni di galiŋ gam ka di nyɛla o mimi ka ku o ni din kum o labisi. M bala maa Naa. Ti yɛn niŋli shɛm ba. Naa, hal lala maa zuɣu di ka sandaani ti daadiini ŋɔ puuni. Yes, a yi kana ti lihi doo ŋun mi bini ŋun mi mi. Awards kin shɛli ti ni daa lu suŋ maa, yes, maa mi a ku tooi di laɣiri niŋ bini ni ka di bi dam, di daa dam ti pam, ba ti bɔri ni ti daa wuhi ba kaman ka bɛ baŋdi bɛ ni zu ti awards maa ti gumani doo maa ka ka o taba nya ti, ti ni ku bɔri ni ti che ka bɛ baŋ yaa ti ni na ku bela bɛ tooni. Alisani o so ti ni ku bɔri ni niriba maa baŋ kaman ti ni daa bela bɛ ni zu ti ti gumani do so ŋɔ. So ti daa ku chami ka bɛ baŋ ya like ti malila opportunity ni ti tooi niŋ binshɛɣu kam puuni. Di pali di daa yiɣisila ti suhu ti ku wuhi ba ka baŋ ni filim maa ti ku ŋmaarila fini ka mali baŋsim. So a wuhi so a ni daa bi dam ti zaŋ chaŋ ti filim maa polo. Ti daa ku nyɛla binshɛɣu kam on point ka ŋmaai li. So film maa di maa kula film shɛŋa kuli a sɔhila maa din mali yaa ka di bahi wuɣi scale maa zaa. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. A zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves. Regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali yaa ka o yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam. Wula ka a feel? M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya. Ŋɔ kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti. An tira. Ayo, ayo. N tuzo paɣa, alaafee, tiŋ shɛli din mopila ku yiri ŋɔ na ha, din so o ti yɛn suhimi ka bɔha, a mi a ni kpeen so kamani kpɛma ka o be tiŋ maa ni, amaa nir ni kani ka di nyɛla o kanila kpiri kahili bee binshɛɣu ku naai ka ninsala vuhim fa, ŋun ni tooi neeg o. Naawuni ko. Ku biɛla m puuni. Balibu lee nyɛ ya? O kambɔŋ. Ti nyɛla kɔribɔnima. Kambɔnsi. Kɔribɔnim bee. Zɔri pa kpɛrigu daadam nyɛma di maliya ma kpɛrita. Balibu lee nyɛ ya? O kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔribɔnim n-nyɛ ti. Ŋɔ yaa ni wumla kambɔnsi. A bi wumdi chui? N n bi wumda. Zɔri, yɛli ya ma nimmɔhi yɛtɔɣa. O yɛli ni o bi wumdi chui. Din chɛ ka m bɔri ya ŋɔ maa, yi zaa maa kpe maa m bi lali. Di ŋma. Nyɛ bia maa m pun na ti niŋ mistake ka so lan pahi ti zuɣu yɛlli ka ti nya maa. Din dee ku wali n yaɣi ma mini a sunsuuni chaŋ so sani maa yɛlli ka ti pa nya. Ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa ti ni pa ʒi o maa yɛlli n O ku tooi sɔŋ ti. O ku tooi. O ka binshɛɣu. Naɣ zuɣu ka nya maa. Chim. Zɔrinima. Bet ŋɔ man yaa bet maa ni chaŋ. Nyama. Chɛli ka wum bia. Filan paɣa maa ni di taɣiri o niɣi maa garita ka yi tɔɣi o zali maa yɛtɔɣa buɣa yi di yɛl o ka o vaai bua maa. Ŋuni? Filan paɣa maa. Filan paɣa maa. O ni di taɣiri niɣi maa chana ka yi tɔɣi o zali yɛtɔɣa buɣa yi yɛl o ka o vaai bua maa yi. A nyɛla Fulani? Kai! Zɔri! Bro, bro. Na ya gbahi tim maa. N gbahi tim? Eh, o gbahi tim maa. O ka tiŋ Tai. Bro, ti paɣa de a gbahi tim maa. Eh. Though a yi kana ti lihi film shɛli ti ni yɛra ŋɔ maa di premier day di daa ŋmanila Ghana Black Stars n-di Nigeria. Premier day Zumbuɣu ni ku tɔhi na gbajɛ sokam daa yiɣisimi za zuɣusaa yɔha like ti daa mi o la fichibu ti daa mi o la fixibu so hali a kana ti lihi film ŋɔ maa din din na delay by this time ka ti na yiri ŋɔ maa na Zumbuɣu maŋmaŋ gba suhu daa bi paligi premier day maa ka o maŋmaŋ baŋ ni kaman tuma ka bihi ŋɔ daa zaŋ ma chaŋ ti tum maa ŋun maŋmaŋ suhu daa paligimi so ti ni ʒiya ŋɔ saha ŋɔ ti ni na ʒiya ŋɔ ti daa kula ti binshaɣu kam like ti daa zaŋla ti baŋsim ni ti yaa ni ti kpaŋmaŋ zaa ni ti zaŋ niŋ filim ŋɔ maa puuni ti daa bɔri ni ti prove Northern Movie Awards maa ka bɛ baŋya bɛ ban lihiri bɛ binyahari bɛ yuli maa gba juries maa ti ku bɔri ni bɛ prove ba yuuni ŋɔ ni bɛ baŋ ni bɛ ʒi because yuuni ŋɔ ti lee yɛn zaŋli fahi overall best actor of the year film ŋɔ ka di ko bɛ ka ti niŋ ti film ŋɔ mi pun tum tuma ti ti pam so ti ku zaŋli ni ti lahi gbahi ba nya nya bɛ zukutali ni yɛn yi polo m pa shɛm so lala ka ti plan ni ti niŋ ba. A bi nya paɣisaribila ka o za kpɛŋ ŋɔ? An try. Ayo, ayo. N tuzopaɣa, alaafee? Tiŋ shɛli din mopila ku yiri ŋɔ na ha. Timsi o ti di yɛn suhimi ka bɔha, A mi a ni kpeen so kaman kpɛma ka o be tiŋ maa ni, amaa nir ni kani ka di nyɛla o kanila kpiri kahili bee binshɛɣu ku naai ka ninsal vuhim fa, ŋun ni tooi neeg o? O ni yɛli maa mafila. Be ti sunsuuni pam domi yi gulila ti niɣi. Dagbamba. Hoya, che, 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 hoya, hoya. Ala mi la che. Ka bɛ ku a paɣa maa. Bɛ ku a dilaari tim. M paɣa ya polo ka bɛ kpa. A chama. M paɣa dim suɣiri o wuhim ma. Chama. Che, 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 hoya, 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 che, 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 hoya, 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 che, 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 hoya, hoya. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, di malila kaman saha shɛli a ni paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni n-neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu, yɔɣɔ chaŋ. Nabipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali Yaakubu n-yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. Hankali n-tooi deei to normal din nyɛ nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a yɛn fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Baliboli n-nyɛ ya. Ŋɔ kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti. Filin shɛli ti ni ŋma ŋɔ kula suhila maa, kula suhila shɛli ti ni kuli yɛri di yɛltɔɣa ŋɔ. A maŋmaŋ hankali bi bɔhim ma, ka di nyɛla kaman a yɛn zaŋla a hankali tum tuma. Ŋun kam zaa zaŋ o movie ni o faali filim ŋɔ din be o movie maa tooni, quality, sound, picture. So bɛ ka bɛ yɛn yɛli shɛli bɛ yi mɔŋ ti noo bee a lahi mɔŋ ti m-pahi ba ka chɛ ka bɛ ti mi ba noo ti malila bɛ shee. Tuuli sɔhila filim shɛli ti ni ŋmaai ti ni yihiri ŋɔ na ti daa nya experience pam about the movies nim kam puuni ti yɛn ŋmaai li. Di pa wuhiri ti mi ni ka mali movie ŋmaabu iko. Ti di lihiri salo shɛba ban dari kasɛs maa, ti di lihiri ba jɛra ka a ku chaŋ guli nyaŋ ŋɔ ti niŋ movie naa zaŋ ti ti ba. Kuma maŋ duɣu ʒɛri maa ka di bi, ka mɔri bonku maa viɛnyɛliŋga ka niriba ni tooi di li. Bara a ni niŋ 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 yina bɛ be bɛ suhu ni pa a ku time niŋ li viɛnyɛliŋga bɛ yi lihi li bɛ suhu yɛn paligimi ka bɔri ni kaman movie ŋɔ so n-kana yi lihi li ka yɛli ni kaman movie maa bi viɛla so ku kani so mi n-kana yi lihi li ka yɛli ni mistake ti daa niŋ kpe mistake. Ɛhɛn, a yi nya mistake form luɣ shɛli polo, then dɔŋa a suhuyurilim yɔhanda but ka mistake n-nyɛ li because ti labi lihi li pam. Doo yɛm ni yaɣi ninvuɣ yino ka o bahi ti lihi li viɛnyɛliŋga pam hali ka zaŋ ti shɛba ka bɛ lihi li. So so yɛn gbaai kaman mistake form film maa puuni din niŋ lahiʒibu sɔŋ. Hali hali maŋmaŋa yi ku galisi maa yɛn zaŋ pa lihi ka try ni a yɛn gbaala mistakes ka ti nya. So film ŋɔ ni chani ka ʒiri yɛltɔɣa shɛŋa m-bala. Suhi biɛɣu ka bɛ suhi ti ma. Sari biɛɣu ka bɛ mali ti ma. Shiriku ka bɛ pi ti ma. Shiriku ka bɛ pi ti ma. Shiriku m-bala. Ah, a mi nya Naawuni zuɣu di ku niŋ nakpahi ni ka ti ti nya problem. Ti lahi niŋ ŋun bɔŋɔ maa pahi. Pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Bɔhigu maa ni nyɛ shɛli. Dinzuɣu ti na kuli niŋla accident ka na ku so ŋun na be buu tiŋ puuni maa ka ti lahi kana ti lahi nya so ka o doya. Different problem. Kosh, wuhi tim ti. Ka a shuka ti chaŋ. N yili yiindiba yi yi mali bukata nim maa, di ti nyɛ bukata shɛli ka a niŋ maa la. Maa ni nyɛ ti yɛn niŋ shɛm, ti ŋma ŋɔ ka lee no ŋma ŋmana maa, ti yi ŋme o pahi yɛli. No, ma gaŋdu din daa pun yina. Gaŋdu n-nyɛ ti ni chaŋ Ankara tiŋ maa shɛli la. And ti ni na ʒini zu o biɛri title o. And a yi lihi dunia yaɣa ŋɔ zuɣu zaa, movie nim yuli ni tooi ku booni yu yinsi ka di ku paai four ka n gom maa gaŋdu ka n gom maa kamani ti ni ŋmaai sɔhila so gba tooi ku chaŋ ti ŋmaai movie ka ni sɔhila ka so gba chaŋ ti ŋmaai movie ka ni sɔhila to din nim yi di be ti movie industry competition den beni mi kaman hali so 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 title ku bɛ ma na yusili ŋmaai film ti n ʒiya o bi tooi niŋ shɛm because yu yinsi n tooi ku bɔhi at the same time ka a ni so n tooi ku ŋmaai ŋɔ ka n gom ŋmaai ka n gom ŋmaai di ka problem biɛhigu puuni di pun beni ma di be Indians movie nim puuni ka be Americans movie puuni so o bɛ bi zuti ni title. A nyɛ ŋun be saɣa kuba do a ʒii ŋɔ maa yuli lan booni la dini. Din kahi ni niŋ. Din ka miya ni a niŋ. A shiri ku chɛ ka yɛtɔɣa ŋɔ daŋ a nayili. Ma ma yɛlli n-lan pahi ti maa. Yakubu, a ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli bala Yakubu. Ma, yɛli shɛm maa laa n-yɛli. Yakubu, yɛlim ma yɛlli maa yɛlimaŋli. A ni yɛli li shɛm ŋɔ n-nyɛ li bee yɛlimaŋli na be shɛli polo? M baɣil o moto ka ti chani tiŋkpan shɛli. Ka o lee tɔɣi m-bala? Ah, ka wula ka di niŋ na? N ŋɔ fooli naa maa bee wula yɛtɔɣa? Chaŋ chaŋ. Naawuni kpam naa moto maa ni. A sa bi da kpam maa? N sa daya. Bɛ sa kamina ti suhili yuŋ maa ba. Chaŋ n-nyɛ nyampa shɛli din tooi kpaŋsi ka chaŋ bɔŋɔ. Ŋɔya. Ŋɔya. Nyama m bɔri ni a za kpe ka n tirisi tiŋkpan shɛli din be tooni ŋɔ maa nti da kpam maa labina. A tooi ti zaa dii chɛ maa? A ku tooi chɛ. Di waɣa jimsigu ku za kpe. Miri ka a goos o ni o kpaɣa. So mi ni kana ti zani, nyin miri ka a ba. Ɛɛn, a ba, ka n gbaai chaŋ ka labina. Ma mi bɔri ni a chɛ ma zali kpe, man je ni a yuui. No, paɣa dɛdɛ, nabipuɣiŋga puhi maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maaya. Sunzɔri bɛ yili kɔŋsim ni nabuɣilambi yɛli kurili ka nyin pilli barigarigi ti yɛn ka naama naɣilulambi yaa yɛn kuli. Nyini n-nyɛ li, ŋun cheche lee mali jilima ka a yɛn bali, ŋun moto n-lee mali jilima ka a yɛn bali, ŋun loori m-mali jilima ka a yɛn kpe. Zaya n-kanna. Eh? Okay. Lee dim vala niŋ yɔyɔ dama ti ya tɔbu maa. Oh, n bɛ yu ai to nyam ni yɛn chaŋ shɛm lihim ma a nyari ma a nyari ma oh. Bɔrila yura ŋun yɛn gbubi ma viɛnyɛla bee n zaŋ ma lɛbi China ŋuni ka n boora Bɔrila yura ŋun yɛn gbubi ma viɛnyɛla bee n zaŋ ma lɛbi China ŋuni ka n boora. Yakubu ka a niŋ dini? Ka N-nya ʒim ni do palli maa zuɣu. Ʒim maa ka n yɛli yɛn jɛni n-wumdi di yɛtɔɣa maa Yaakubu. M ba ka n lihi mɔri ni ka nya bi so ni ʒiya. Ka n chaŋ ti bɔhiri bia maa yɛtɔɣa. Bia maa bi yɛra ka o buɣisiri ma ka buɣisim maa ŋmanila kaman niriba ayi n-fiɛbi o ka zaŋ o chaŋ. Eei Yaakubu! Oi! Oi Yaakubu, a kuma! Oi! Oi! Yakubu! Yakubu kuti! M ba, m ba din ku saɣim n suhu zaa ka n chana nti tuhi ya ŋɔ ya paɣa maa soli. M ba ka yi ya paɣa maa nɛma ni bɛ kum paɣa maa chaŋ ti di Yakubu kuti! Ti yi saha shɛli gulahi and Salimani ku tooi niŋ movie nyaŋ ti o mi ka stories niŋ ti o mi ku tooi kpaŋ o maŋ industry maa puuni nyaŋ ti ti ni yi pii story zaa yinga tooi o act din nyaŋ o ku tooi ŋmaai li so ŋun ku tooi doli ti ti ni yi naɣ zaŋ competition kana ŋun yɛn zɔrila lala competition maa because for the first time Bia kam ŋmahiri filim ka niŋdi di premier yɔŋɔ n-ŋmahiri filim ka launchiri li, a na mi ka o ni saha maa n-launchirila filim. Di na ʒin beni. Sokam zaa niŋdi executive premier n-ŋmaai filim ka laɣim niriba, kpamba kpamba ka bɛ kpɛna nti lihi filim maa. Sali maa na ʒin niŋ li. So bo jɔrɔsu ka yɛn jɔrɔsu. O ka kukoli garima di ni tooi acti, o mi ka baŋsim garima din ni tooi ku yɛli o mi ka yɛtɔɣa kɔhim nyaŋ ma. Tuun shɛli ti mi ni tuuni o lahi kari baŋsim paai ma. N ku tooi jɔrɔ so bɔŋɔ niri yi malila binshɛɣu gara ka a ni tooi jɔrɔ so o bi gari ma bɔŋɔ bɔzuɣu ka yɛn jɔrɔ so? No, m bi jɔrɔ so. To ka o yi bɔri ni o baŋ o yi baŋ ni o mali baŋsim paai ma. Lala ŋun ka bɛ ti yɛri competition di ni yɛn kamani o piimi movie. Ka bolli ka ku yɛli, Yɛn ŋmaala movie zaɣila. A bɔri maa gba yi ma ti ŋmaala a movie maa zaɣila ka ti nya nya. Ka niriba maa jaaji, di saha bɛ naan pa pii baŋ ni n-nyɛ zaɣila, zaɣila pa baŋda. Niriba maa naan pii li. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, Di malila kaman saha shɛli a ni paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni n-neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu, yaɣi chaŋ. Nabipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali Yaakubu n-yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. Hankali n tooi deeri to normal din nyɛ nyini ka loori ŋmɛ ka a ku kpi ka bi kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a yɛn fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Baliboli n-nyɛ ya. Ŋɔ kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti. Yes, a kana ti lihi niriba pam daa paŋ o maŋ pam bɛ tabiti pam m mali puhiri suŋ puhiri Yendi Black Alhaji Murtala o tim ti nuu pam movie ŋɔ puuni ni Alhaji Asma o bela Accra and Alhaji Asma kpaŋ o maŋ pam ti movie ŋɔ puuni and ka naan che shɛba beni ka sɔŋ ti movie ŋɔ puuni ka je ni ti boli bɛ yuya. So ŋun kam zaa ti ni chaŋ ti paai so kam ka o tim ti nuu movie ŋɔ puuni arzichi nyabu to pam. So Naawuni ni sɔŋ ba bɛ daarzichi puuni times tuha bini tuha Naawuni sɔŋ ba. Bɛ hankali gba bi kpana ti movie industry puuni because ti na ʒin ti daa na ʒin chaŋ ti paai so sɔŋ ti movie yaa ka zaa ka o sɔŋ ti di ninsali kani ti ni ku chaŋ ti paai bɛ daa sɔŋdi ti mi. So ti puhi pam ka paɣi ban kam zaa daa support ma. Ka lahi puhiri Alhaji Ayani o gba daa tim nuu pam Accra o daa tim ti nuu pam. And ni ti ni lahi ʒi saha shɛli ŋɔ ti lahi mali kpaŋmaŋ zaɣ karili zaŋ ti Timasara Hotel Chief Zangbaŋlana Chief Zangbaŋlana o sɔŋ ti movie maa puuni pam because bindiri shɛŋa zaa ti ni daa diri li maa zaa Timasara n daa tiri ti lala bindira maa ka ti diri location maa and ka lahi puhiri Miss Damba CEO ŋuni n-nyɛ Yaan Naa Biɛli Naa Biɛli and a yi lihi o maŋmaŋ gba daa ti ti loori nima ni ti zaŋ ŋmaai filim maa ka ku zaŋ loori maa jɛli ti o daa na ʒi la m-bɔhiri yɛra fuu goli muni ka ti gbubi li yuusira di zuɣu o gba daa mali nuu timbu Naa Biɛli ti puhiri pam ka paɣiri o Mister Jeli o kpaŋ o maŋ pam. Ni kummolo, kummolo maa. Kumbala. A bi yuun tabisiri o puli ka tabisiri o noli. Kum bala. Kummolo maa. O di ŋmaari ŋɔ. Bɔyi bɛ loori ŋɔ. Bɛ shɛhi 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 li ka loori. Di ŋmaari ŋubila bisiketi ti ni ŋubi shɛli. A mi dina baŋ na. Ma drink la gba zaɣa ni bɔŋɔ. So ni tooi baŋ lala ni a mi yi yaai li bala bee buni ninsal bila nyɔ bro wula ka yi niŋ baŋ bro ti chaŋ. N tuuli ŋunkam lihiri ma mi TV ŋɔ zuɣu ŋɔ, ti filim maa title dini n-nyɛ Suhala. A ni tooi chaŋ nti piigi a CD n-kuli ti wɔchi ka quality n-yɛli ti ni kaman ti improve ya, ti kpaŋ ti maŋa. Movie shɛli a ni lihiri ŋɔ, Suhala maa, movie shɛli a ni kuli chaŋ ti pii n-dali chaŋ ti lihi ŋɔ, di sɔŋsim zaa kuli la a bɔri mahim sani. A yi bɔri ni a sɔŋ ma, cham ti pii CD maa ka n suhuri Tamale nima yili kam tu ni di da CD, hali bala CD kpulli. A bɔri mahim fans maa zaa sokam niŋmi kpaɣikpaɣi m-bo Suhila shee because Suhila nyɛla movie shɛli tiŋ maa ka di tiri hankali ka mali hankali pam ka lahi mali dabiɛm ka lahi mali hankali so binshɛɣu kam din be movie maa puuni ti niŋ li. M mi ni yɛli yɛltɔɣa so ka ʒiri ka m bara ku lihi ku cham ti pii CD maa ka watch li. Di yi bi niŋ a ni bɔri shɛŋa nyin call ma ti ni lahi labisi lɔɣu maa ti ti a ka deei CD maa. Di zuɣu n suhiri sokam zaa Tamale zaa ni sokam zaa support maa bɔri maa sɔhila damiya li viɛnyɛliŋga ti ma. Nanzo ti yiŋɔ tom ba yisim maa vɔri ti yiŋɔ tom ba di yisim maa bo. Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu loori ka ti nyɛ m po Naawuni Naawuni zuɣu bro. Dini yiŋɔ malila tom ka ti ʒiya gulli ti ni guli ma je a ʒiya bi timya ni ka ti liriti. Chɛla chɛla n yɛn chaŋmi ti boli nachimba ka ti ka ti yɛn fiɛm mi kun ya kpe. Bro Naawuni zuɣu sarati ka ti nya bro. Hali wula ka ya wula ka ya a nyaŋ jɛm shɛm a nyaŋ. M bɛ chaŋ lala ni ku ku ma ti ya nim maa bin yina kpe ti yɛn fiɛm mi kun ya ti ni fiɛb kun ya shee yi kpi. Ti yɛn sɔhi shɛm la ban ti yɛn sɔhi shɛm ŋmɛya di yɛn ni ti mali muɣisigu shɛli ti yɛli maa a ni tooi sɔŋ ti a nyɛla Pa lala muɣisigu ka n di yɛri maa so ki ku maa ka ŋɔ ku. After film ŋɔ maa Abɔrɔmahim ti yɛn niŋ la premier after film ŋɔ ti ŋmaala gballi ni ti yihi li na ti yɛn niŋla di premier Pikona Gardens so ti ku suhirila sokam yi ni daa ku tabi sɔŋ a gbubi luɣ shɛm maa Labiya tabi sɔŋ Abɔrɔmaha gba, ka pii kɔna dundɔŋ ni ka di muɣi. Bikɔɔ gballi nyɛla filim shɛli din nyɛ filim tulli ka di yirina Abɔrɔmaha pɔŋ ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Ti ni kuli nya gballi ka di fɔhi doya ka kpilim doya shɛm maa, ka nyuli ka bɛ zaŋ biri din ni ni di bili. Ninsali ka bɛ zaŋ sɔŋ gballi maa puuni maa. Ka bɛ ni zaŋ o sɔŋ puuni maa, wula n-nyɛ li? Bɔ n-lee paari ninsala maa? To ka m bɔri ni m bɔhi so, ninsala bɔzuɣu ka o kani? Gballi bɔzuɣu ka di beni? Di zuɣu gballi nyɛla filim shɛli din yirina bee gballi nyɛla filim shɛli ti yɛn launch li Pikona Gardens. After gballi nyaaŋa ti try. An kuma naa borimi pumpɔŋ pumpɔŋ pumpɔŋɔ. Zaŋ o na, zaŋ o na nti sɔɣi zaŋ ti ma. Zaŋ o na pumpɔŋɔ. N ku puhiri Dagbaŋ actors zaa naŋgban yini. Ŋun kam zaa nyɛ actor ka actiri Dagbaŋ puhibu ni ŋun kam zaa nyɛ Dagbana, ŋmampirisi, zabaɣisi, ti mabihi nanumba ni tamabihi kpunkpaamba. N suhiri sokam ni yuuni ŋɔ sokam zaa vooti ŋɔ time ti a bɔri maa for Northern Movie Industry. Ti yɛn kpuɣilimi chaŋ ti kɔŋ kpuɣila Dagbaŋ filinsi maa n-gba duhi zuɣusaa. Kaman so gba be yɔɣu kpuɣi yila duhi zuɣusaa. So laa ka ti gba yɛn kpuɣi film industry n-zaŋ li duhi zuɣusaa. Film ŋɔ ka a yɛn lihi, sɔhila ka a yɛn lihi ka zaŋ jaaji ni gballi wula yɛn nyɛ li. A yi lihi sɔhila na to yɛn bɔhimi a maŋ bɔhigu. A bɔri maa n-yɛri movie na ka di nyɛ gballi, di gba wula yɛn nyɛ li. Di zuɣu ti suhirila sokam. Yiya ŋɔ sɔhila n-nyɛ ti first film shɛli ti yɛn drɔpi. So dini ka a yɛn zaŋ lihi ka baŋ ni gballi gba wula ka ti yɛn ŋmaai li gba. So ni ku mali shɛm maa ka puhiri ŋun kam zaa dabi Dagbani sinii ni ŋun kam zaa sapɔriti ti ni gbaŋ acti ŋɔ maa. Ti puhiya pam ka pa ban sɔŋ ti ni arizichi ni ban sɔŋ ti ni bɛ yaa ni ban mali bɛ yiya tiriti ni ban mali bɛ hotel nim tiriti ni ban mali bɛ loori nim tiriti ni ban mali bɛ moto nim tiriti. Ti puhi sokam di chɛliya ka yi nyahi nyɔni ti goligu ti yi ti booni ya ni yi sɔŋ ti. Di zuɣu filim ŋɔ sɔhila yɛn gbanila tiŋ yɛli Dagbani kam ŋɔ kam lihiri TV ŋɔ zuɣu zom Naawuni sɔŋ ma Naawuni zuɣu pii ma asidi daŋ asidi zomi Naawuni sɔŋ ya ti Naawuni zuɣu hali a ka TV yɛn dam kuli ti so bee ka a gba dan ti so a bɔri maa n-sɔŋsi a ku ya ka bɛ kɔhi sɔhaya kuya n chaŋ ti da n da n da n ku dan da shɛba bɛni danya ti a niriba ka so mi bɛni ka a gba ku dam bɔri ni a bɔri maa n-nyɛ laɣiri so sɔŋ ya ma Naawuni zuɣu damya sɔhila tiŋa. Yaba! Wulina! Zalurna! Nazo! Bola ko na she! Ka bo na shi na she! La me na ke mama! Mama ma! Ni yin to tu ko. Pari ni ka ki yin to. Wala! Ka fu. Ni bo bo she. Ni bo. M ba wulana, yɛtɔɣa boli n-niŋ. Ya chɛli niŋ na ku pahi suɣulo pahi suɣulo. M ba zaa mi, zom Naawuni boli n-niŋ. Don ka yɛligu ni bɛ sani di shee labiti ti. Pahi suɣulo, labimiya ti ti. Labimiya. Labimiya pahi suɣulo. Yiɣisima. Yiɣisima, yiɣisima. Yiɣisima, labimiya, labimiya. Oi. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali Yaakubu n-yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. A hankali ni tooi deei to normal din yɛn nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila a wula ka a yɛn fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya? Wu kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔribɔni n-nyɛ ti.